Masana bwino alolemba ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti kumapoyamba naye miti yake. Boma lalonjeza kuti lithandiza anthu onse omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira. Pali chiyembekezo choti maboma ambiri akuchigawo chakumwera akolola mbewu zochuluka chaka chino. Ndipo unduna oona za masewero wati chitukuko cha masewero ndichofunika polimbikitsa luso la chinyamata mdziko muno. Takulandirani tiyambe ndi nkhani yathu yayikulu yokuti President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wakhululukira akaidi 27 ngati mbali imodzi yochita zinthu zachifundo pamene asilamu pa dziko lonse amakondwerera kumaliza kwa mwezi wosala kudya wa Ramadan, pomwenso akhristu adzikondwerera kuuka kwa Ambuye Yesu masiku akudzawa. Mchikalata chomwe wasayinira mlembi ku nduna wa zachitetezo cha mdziko Mayi Linda Pacharo Moyo, izi ndi malinga ndi mphamvu zomwe President wa dziko lino ali nazo mu gawo 82 ndi ndime yachiwiri ya malamulo a dziko lino. Malingana ndi chikalatacho, akaidi omwe awakhululukirawo ndi omwe agwira theka la ukaidi wawo, achikulire, amayi, odwalika kwambiri, komanso omwe awasankhira ku sukulu za ukachenjede za boma. Chikalatacho chatinso akaidi omwe awakhululukirawo ndi omwe akwaniritsa mfundo zofunikira zokhudzana ndi kukhululukira akaidi ku ndende, komanso omwe amaonetsa khalidwe labwino pa nthawi yomwe amagwira ukaidi wawo. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi watsimikizira kuti boma lifikira ndi thandizo aliyense yemwe wakhudzidwa ndi madzi osefukira. Saidi ayankhula izi pomwe amapereka thandizo kwa anthu omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira mboma la Chikwawa. Mese Zamawa wafika ndi ripoti. Kutsatira mvula yomwe yakhala ikugwa mowirikiza sabata yatha, anthu ena mboma la Chikwawa akusowa pokhala ndipo akufunika thandizo. Apa mlembi wamkulu wa boma Dr. Justin Saidi amatsogolera ntchito yopereka thandizo kwa anthu. Poyankhula popereka thandizoli, Saidi anatsimikizira anthuwa kuti boma liwonetsetsa kuti anthu onse alandira thandizo ndipo kuti sakuvutikira kanthu. Chifukwa cha President atituma amene nkhani ya dodi maili office mwawo, ndipo sitinabwere kuno kokha, tayambapo kale kunchinji kunapitidwa kunachita ngati Napolo, tinali ku Liwonde dzulo, tinali ku Mangochi dzulo, lero tili kuno, komanso pali malo ena amene tipita ifoti makhansu pafupi 17 amene akhudzidwa ndi vuto ngati limeneli. Mungamudziwa nthawi imene timapanga mapulani chaka chino, timadziwa kuti mwina mwake Amalawi kwana 4 million avutika chifukwa cha njala, ndi panayeneka kukhala njira zoti tipezere katundu. Ndipo tinachita izo, tinapanga budget yathu inali 209 billion, panopo ndikusangalala kuti imene yatsala ndi 59 billion yokha, the rest zinapezeka, ndipo tikudziwa kuti anthu bado akabwera abe. Phungu wa derali a Gerard Bede ayamikira utsogoleri wa dziko lino chifukwa chopereka thandizo mu nthawi yake kwa anthuwa. Ndikuyenda kuthokoza boma la Profesa Mutharika, tibwereke mawu amene amakonda kulankhula mobwereza kuti sinzakusiyani, simudzafa ndi njala, azakhala nafe limodzi. Apa zaonekadi mmene tinavutika ndi mphepo, dodi imene abwezatithandiza, lero tavutika ndi madzi, boma abwezatithandiza. Apa zikutsimikizadi kuti Profesa Mutharika amene amalankhula mawu ake onse akumapherezera. Saidi anapitiriza ulendo wawo nkuyenderanso kampani ya Ilovo Sugar komanso malo omwe aduka msewu wa Chikwawa. Ronald Ngwira ndi mmodzi mwa akuluakulu ku Ilovo Sugar ndipo akulongosola momwe madzi osefukira akhudzira kampaniyi. Zabwera chaka chino ndopitirira amene anabwera nthawi ya Cyclone Ana, ndipo midzi ambiri, manyumba ambiri, misewu komanso mizimbe imene ikukuluka. Pakali pano tidakali pa kafukufuku pafupifupi 1200 hectares ya mizimbe ndimene
tikuona ngati pakali pano pa yakhudzidwa mu estate muno, koma tikayang'ana amene atizungulirawo ndezavutaso, minda yachimanga, minda ya mbewu zosiyanasiyana ndezapita. Anthu opitirira 5,000 akhudzidwa ndi madzi osefukira m'boma la Chikwawa, ndipo ena padakali pano akukhala malo ongodikirira. Mercy Zamawa, MBC Chikwawa. Alimi a m'boma la Blantyre akuyembekezeka kukolola chakudya chochuluka mu nyengo ya ulimi wa chaka chino kusiyana ndi zaka zitatu zapitazi. Malingana ndi mkulu wa malo azachitukuko cha ulimi a Blantyre ADD Anile Nsukwa, kupatula kuti mvula yagwa bwino chaka chino, alimi ochuluka akutsatiranso njira zamakono zamalimidwe. Rashida Matandika walemba ripoti. Pachionetsero cha ulimi chomwe chinachitika m'dera la zamalimidwe la Chipande, banja la James Chumowa lomwe ndi limodzi mwa maanja achitsanzo omwe chimanga chawo chachita bwino mu ulimi wa chaka chino, linafotokoza kuti anatsatira njira ya makono ya malimidwe podzala mbewu ya makono, kutsatira kadzalidwe kasasakawa ndi kupereka mpata okwanira pakati pa phata lililonse. Iwo ati akuyembekezera kukolola matumba 18 pamunda wawo ngakhale uli waung'ono. Ndikufuna ndilangize kwa alimi anzanga kuna kuti ulimi wa ulangizi wa aboma tiye ndiziusatirani. Akanati tizale chimanga chimodzi tiye ndisatireni mmene momwe muli phindu lochuluka kwambiri. Komanso ndifuna ndalangize kuna kuti tiyeni tizizala mbewu zimene zimaonesa kuti dera lathuli sizingagwide matenda, komanso ngakhale ng'amba ikabwera ndi zopirira kung'amba. Tikatero ngati alimi tizagonjetsa njala, komanso tizakhala ndi zokolola zochuluka pa khomo pathu, sitizakhala ndi njala. Mkulu wa kumalo azachitukuko cha ulimi a Blantyre ADD Mayi Anile Nsukwa ati chaka chino mbewu zachita bwino kusiyana ndi zaka zitatu zapitazo pomwe alimi anakumana ndi ng'amba komanso mvula yoononga mbewu. Iwo ayamikira alimi kamba kotsatira njira zamakono zamalimidwe ndi kupempha alimi kuti mu ulimi wawo adzipewa kugwiritsa ntchito mbewu yakale kamba kuti imayambitsa matenda. Ku ADD kuno tinapezana ndi matenda monga achimanga amene tima DMD. Alimi amene anazala mbewu ya makono DMD inde anapeza koma sikuti aunonga chimanga kwambiri, koma onse amene anangotenga matumba nkupita kukazala apezeka kuti chimanga chawo ngakhale amathira fertilizer sichinathe kubereka. Mawu ake mlendo olemekezeka pa chionetserochi yemwe ndi wa pampando wa Council ya Blantyre Alenzo Kalonga apempha boma kuti lithandize alimi ndi mbewu zochamsanga zomwe zizithandiza alimi kugonjetsa mavuto akusintha kwa nyengo. Zinthu zikulu zimene tikanakonda ngati Council ya Blantyre kuti zipitirire ndi zimene zizi za ulimizi kubweretsa mbewu ya makono mu nyengo inoyo yakusintha kwa nyengo. Mbewu imeneyi itakumathandizira kuti alimi azikhala ndi chakudya chokwanira bwinobwino. Fuka mbewu iyi ikuoneka kuti ndiyo chansanga malingananso ndi kusintha kwa nyengo itakumathandiza. Komanso ulimi wina ngati wa ziweto umene ukuwathandiza kwambiri anthu kukhala kuti miyoyo yawo ikusintha, akagulitsa zinthu zamata kumanga nyumba, kumata kuphunzitsana ku sukulu, zinthu ngati zimene zija zitakuthandiza kwambiri ku Council ino ya Blantyre imene zingapangitse kuti miyoyo ya anthu isinthe. Zina mwa zinthu zomwe zinaonetsedwa ndi mbewu ya fodya komanso ziweto monga nkhumba ndi ng'ombe zomwe zikuchita bwino. Rashida Matandika, MBC News, Blantyre. Titi pa nkhani yomweyi, ofesi ya zaulimi m'boma la Chitadzulu yati ikuyembekezera zokolola zochuluka chaka chino poyerekeza ndi chaka chatha m'bomali. Mkulu wa zaulimi mu ofesi Mphatso Kafuwa ndiyemwe wanena izi pa chionetsero cha mbewu za DCAB chomwe kampani ya Bayer Malawi inakonza ku Mbulumbuzi. Ruth Chinangwa wadza ndi zambiri. Malinga ndi Kafuwa, izi zili chomwechi kamba ka mvula yabwino yomwe bomali lalandira komanso chiwerengero chochuluka cha alimi omwe apindula ndi zipangizo zotsika mtengo. Pachifukwa ichi iwo apempha alimi kuti asagulise zokolola zonse pochepetsa mavuto a njala. Tikatengera mmene zikuonekera zokolola za chaka chino tili ndi chiyembekezo kuti zikhalabe zochuluka kuposa mmene zinalili chaka chatha, chifukwa chaka chino mvula yagwabe bwino, ngakhale tinakumana ndi ng'amba
komanso mavuto ena ndi ena, koma mvula at least inagwa bwino kusiyana ndi mmene zinalili chaka chatha. Komanso chaka chinocho alimi amene apindula pa zipangizo za zotsika mtengo pa programu ya FSIP ndi ochuluka almost times 2. So alimi ambiri anapeza mwayi ogula nawo fetereza otsika mtengo, zimenenso zapangisa kuti at least production zokolola zikhale zochuluka kuposa chaka chatha. Polankhula pa chionetserochi, mkulu wa zamalonda ku kampani ya Bayer Malawi yomwe imapanga mbewu ya DIRCOB Dennis Kajiko ati kugwiritsa ntchito mbewu zamakono kuli ndi kuthekera kothana ndi mavuto a njala komanso zotsatira zakusintha kwa nyengo. Mbewu za DIRCOB timalangiza alimi athu kuti amatopeza zokolola zambiri zimene ndithu amatha kusunga zina nkugulitsapo. Tiwalangiza kuti asagulitsire chakudya chonse chifukwa choti chaka chino pala anthu ena amene anadzala mbewu zosavomerezeka zija, mbewu zosavomerezeka komanso mwina zalokolo mukoziona zimene zinagwidwa matenda. Pali matenda ena amene abwera kuti nanzikambe awononga ndipo alibe mankhwala ake kumakhala kuzula munda basi ndoti zathera pati pomwepo. Rajab Asima ndi mmodzi mwa alimi omwe akugwiritsa ntchito mbewu zamakono za DIRCOB ndipo akulongosola za ubwino wake. Mbali ya ng'amba ndaona mbewu kuti ndi yopirira. Kumbali ya matenda palibe matenda omenengana kuti napezamo chimangana monga kwathu kuno kunagwa mavuto la ujeni amati nanzikambe, koma apa palibe ndi pensi mozi omwe naona kuti uli ndi vuto lina lililonse. Mwambowu wachitika pamutu wakuti kupambana kwa mbewu za DIRCOB m'munda mwanu. Ruth Chinangwa, MBC Chilazulu. Zinyalala zomwe anthu amataya m'malo osiyanasiyana mdziko muno zikhoza kuthandiza kupangira mphamvu za magetsi zomwenso zingathandize kutukula chuma cha dziko lino. Mkulu wa kampani ina ya mdziko la Turkey ya Rantico Energy and Environmental Technologies ndiye wanena izi atayendera mtaya wa mumzinda wa Zomba komanso Blantyre. Telson Magombo wadza ndi nkhani yonse. Akamshugu ati zinyalala ndi zofunika kuzisamalira bwino kamba kuti zikhoza kuthandiza dziko kupeza chuma chochuluka. Akamshugu omwe ali ndi kampani yomwe imasintha zinyalala zosiyanasiyana kukhala magetsi mdziko la Turkey ati zinyalala zomwe aziona atayendera mtaya wa mzinda wa Zomba ndi Blantyre zili ndi kuthekera kopanga magetsi ochuluka. Ngakhale zili choncho, mkulu woona za umoyo ku konsolo ya mumzinda wa Blantyre Hassan Kuphanga ati ntchito yotolera zinyalalazi mu mzindawu ikukomana ndi mavuto ambiri kamba kakusowa kwa zipangizo monga galimoto zonyamula zinyalalazi kupita nazo ku mtaya. Zinyalala zimene matolera pa tsiku ndi 450 metric tons pa tsiku, which is about 94%, correct 94% of zinyalala zonse za pa tsiku. Komabe ndizokuti zimakhabe zoti zopsinja zilipo chifukwa cha magalimoto ake otolera zinyalalacha ndikuti galimoto zodalirika tena zomwe zitatu pamene zinazi ndizoti ifa lero ifa mawa. Timaona kuti chifukwa uyu muinvesta kunena kuti adzationanso magalimoto adzatipatsanso ma skip carriers ndi atati watero ndikuti atithandiza kwambiri chifukwa chimene chikuvuta kwambiri ndi magalimoto. Naye mkulu wa za umoyo mu mzinda wa Zomba Abasta Chigona wati pakadali pano konsoloyi imatolera zinyalala zochepa kuyerekezera ndi zinyalala zomwe imayenera kutolera. Inde awiri wanu ndiye kuti simtolera zinyalala mokwanira mmene anamuja munena kuti pa zinyalala 100 zomwe timapanga muno mu Zomba ife tingokwasa kutenga only 30%, meaning kuti zambiri sitikutolera phaka ine tuyema galimoto ndiso workforce yathu. Number 2, nchinthu manena kuti waste recovery yathu yochepa kwambiri, mini unena kuti zinyalala zomwe ndisintoleredwa zomwe situpangaso compost zambi zimatengedwa and they end up yani drain madera ena. Pakadali pano mkulu wa kampani ya Rantico Energy and Environmental Technologies wati kampani yake igwira ntchito limodzi ndi makonsolo a mdziko muno pomwe kampani ikusinkhasinkha
zoyambisa zina mwa ntchito zake makamaka zosintha zinyalala kukhala mphamvu za magesi. Tilson Magombo, MBC Blantyre. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Boma lalonjeza kuti lithandiza anthu onse omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira. Pali chiyembekezo choti maboma ambiri akuchigawo chakummwera akolola mbewu zochuluka chaka chino. Ndipo nduna oona za masewero wati chitukuko cha masewero ndichofunika polimbikitsa luso la achinyamata mdziko muno. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Tipitirize ndi nkhani yokuti Africa ayitchula ngati msika ofunika kwambiri pa bizinesi yopanga zovala pa dziko lonse, pomwe okonza chionetsero cha Asia Pacific Fashion Exhibition Week akuonetsa kufunikira kwa Africa pa ntchito za malonda osiyanasiyana kuphatikizapo zovala. Polankhula m'malo mwa komiti yokonza chionetserochi, Chen Jiyi ati kuchuluka kwa wanthu mu Africa kukonjezera kufunika kwa zovala zotsika mtengo. McDonald Chiwayula ali ndi zambiri mlipoteri. Chionetserochi chomwe ndi gawo la chionetsero cha zovala chomwe chimachitika mdziko la America New York Fashion Week chidzachitika kuyambira pa 1 mpaka 3 Mei ku Guangzhou Hangzhou International Convention and Exhibition Center mu mzinda wa Guangzhou mdziko la China. Poyankhula ndi wailesi za MBC, mmodzi mwa omwe akonza chionetserochi, Chen Jiang, anati chithandiza anthu komanso makampani osoka ndi kugula zovala ochokera ku Africa kulumikizana ndi makampani osiyanasiyana opanga katundu osiyanasiyana pa ntchito yosoka zovala zomwe zithandize kuchepetsa mitengo ya zovala zosiyanasiyana. Africa ndi msika ofunika kwambiri pa malonda osiyanasiyana kuphatikizapo zovala. Kuchuluka kwa anthu mu Africa komanso kuchuluka kwa chiwerengero cha achinyamata mu Africa zikuonetsa tsogolo la msikawu. Choncho opanga zovala mu Africa agwiritse bwino ntchito mwa iwo. Chionetserochi chidzachitika limodzi ndi chionetseronso china chachikulu chomwe chimadziwika kuti Canton Fair, zomwe zipatse amalonda mu Africa mwayi wokumana ndi kuchita mgwirizano ndi ochita malonda a mdziko la China ndi mayiko ena. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Kampani ndi mabungwe amene amakhudzidwa ndi ulimi wa fodya alimbikitsa ntchito yodzala mitengo maboma asanu a mchigawo chakumpoto. Mkulu wa Tobacco Commission mchigawochi, Apenjani Singini, wati mabungwewa abwera pamodzi pofuna kuthandiza pa ntchito yosamalira chilengedwe. Hassan Piri walemba ripoti. Poyankhula pamene amadzala mitengoyi pa sukulu ya Mziwola mdera la mfumu yaikulu Nyaluwangwa ku Nkatabe, Asingini ati mitengo imagwira ntchito yayikulu pa ulimi wa fodya. Iwo ati izi zachititsa kuti makampaniwa abwere pamodzi kudzala mitengo ndi cholinga chobwezeretsa chilengedwe mchimake. Tobacco industry yense amene ali okhudzidwa timagwira mu ulimi wa fodya. Pali ifeyo ngati otsogolera Tobacco Commission tili ndi ogula fodya, tili ndi oyendetsa nsika, tili ndi anthu mabungwe oyimira alimi, tonse tabwera pamodzi kuti tithandizane nalo boma kuti tibwezeretse chilengedwe. Ndiye kuti mu chaka chinochi monga ngati kumpoto kunoku tikudzala mitengo ku malo okwanira 5 hectares. Komanso mitengo ndi pafupifupi 11,500. So tinayigawa mitengo yokuti kuboma lililonse kupatula Likoma tidzala 1 hectare, komanso mitengo pafupifupi 2,300. DC wa boma la Nkatabe, David Gondwe, ayamikira kampanizi chifukwa chobwera ku Nkatabe kudzabzala mitengoyo. Iwo ati mchitidwe ononga mitengo ndi waukulu kwambiri mbomalo. Muzaka za pompano izi mwina tiziti mwina 10 mwina kupita mpaka lero, I think zinthu sizili bwino. Myankhalango zikudulidwa, moto uyasidwa chisawawa, makala akungopangidwa pena palipose. Zimenezi zikuzetsa chiopsezo chachikulu kwambiri. So ifeyo ngati district council ndi ntchito yathu kuti tione tipeze njira yothesera zimenezi.
mfumu yayikulu Nyalwangwa yapempha amene amagwira ntchito za nkhalango kuti agwire ntchito zawo molimbika ndi kuyamba kugwira onse amene akutentha makala ndi kuchita bizinesiyo opanda chilolezo, ponena kuti iyi ndi njira yokhayo imene ingateteze zachilengedwe mdziko muno. Hassan Phiri, MBC, Nkata Bay. Amayi mdziko muno awalimbikitsa kupereka mavuto omwe akukumana nawo kwa Mulungu kudzera mupemphero, ponena kuti chikhulupiriro ndichofunikira kuti akhale ndi moyo wangwiro. Anet Kaonga yemwe ndi mkazi wa phungu wa ku nyumba ya malamulo kudera la kumwera mboma la Karonga wanena izi kuuliwa mbomali pa chikondwerero cha chaka chino cha tsiku la mapemphero a amayi pa dziko lonse komwe anali mulendo wolemekezeka. Rudolfiko Nyirenda ali ndi zambiri. Poyankhula mapeto pa mwambowu, mayi Kaonga anatsindika kufunika kodalira Mulungu nthawi zonse. Iwo analimbikitsanso amayi kuti azikumbukira tsikuli chaka chilichonse kuti zithandizira kusintha miyoyo ya anthu kuderalo. Pamwambo ngati umenewu ndikuwalimbikitsa kuti akhale ogwiritsitsa Mulungu, chifukwa mwa Mulungu ndi mmene timapeza mtendere, ndi mmene timapeza mphamvu, chilimbikitso. Komanso kuti akhale oziyimira pawokha, apange timabizinesi ting'ono kuti tiziyathandizira ku moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, koposaposa azikhala anthu okondana wina ndi nzake. Wapampando wa komiti yomwe inakonza mapempherowa ku Chirumba, mayi Sekani Mwasinga anati mwambowu walimbikitsa amayi ku uzimu komanso ku thupi. Mwambowu umabweretsa pamodzi amayi a mipingo yosiyanasiyana kuti alimbikitse ubale wa uzimu, mtendere komanso kuzidalira mu njira zosiyanasiyana. Rudolfiko Nyirenda, MBC, Karonga. Munkhani za masewero, boma lati chitukuko cha masewero ndichofunika kwambiri pothandiza kulimbikitsa luso la chinyamata mdziko muno. Nduna ya chinyamata ndi masewero a Alfred Gangata yayankhula izi ku Lilongwe pomwe yatsimikiziranso kudzipereka kwa boma pothandiza osewera kuti adzitha kuchita nawo mipikisano yosiyanasiyana. Zambiri mulipoti la Yankho Kachingwe. Poyankhula mu mzinda wa Lilongwe pa masewero omaliza a mpikisano wa judo omwe unachitikira ku malo ochitikirapo za masewero a ABC, nduna za chinyamata ndi masewero a Alfred Gangata anayamikira kuchuluka kwa chinyamata omwe akuchita nawo masewerowa. Iwo ati izi zapereka chilimbikitso kuti boma lipitirize kudzipereka pothandiza chitukuko cha masewerowa mdziko muno. Luso labwino losangalatsa kupereka chilimbikitso komano titende kuti tsopano masewera amakukula eti nde ifeyo tathandizira. Kazembe wa dziko la Japan mdziko muno Anaito Yasushi ati judo semasewero okhayi koma amathandiziranso kuphunzitsa kupereka mwambo, ulemu komanso khalidwe labwino, ndipo ati dziko la Japani lipitiriza kuthandiza kukula kwa masewero wa mdziko muno. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Judo Association kuno ku Malawi a Osborne Banda anati mpikisanowu wathandiza kubweretsa chidwi cha masewerowa ndipo ukupitirizabe kupereka mwayi wopeza osewera aluso omwe angayimire dziko lino pa mipikisano ya pa dziko lonse. Panachitika break pakatipa moneka ndizovuta zina anachulaso za covid mbuyomu lero lokutina kuti a Japanese abwera nkuyambiranso kutsutsanso masewera amene kuchithandizo chimene amapereka zatithandizira kwambiri. Monga mukudziwa kuti pa kalenda yathu pali ma events ambiri amene tiyenera kuti tipiteko. Ena apapa amene tikufotokozamu tasankhapo ana ena makadeti amene apite nawo ku Southern African Judo Confederation Championship imene kuchitika ku Zambia ku Lusaka. Akakachira bwino kumeneko ndeti akupanga qualify kupita kuja ku Maputo December kumene kuli Region 5 Youth Games. Komanso pali ena amene tatenga apa amene apite ku Dakar kumene kuli Youth Olympic Games. Palinso ena amene akapite nawo kuja ku Glasgow Commonwealth Games imene ichitike July. Kuzoona ndi competition yofunikira kwambiri. Mpikisanowu omwe ndi wa namba 9 kuyambira mchaka cha 2014 wakopa osewera ochokera m'madera osiyanasiyana a mdziko muno. Kupitirira ndi nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya Mighty Wanderers Bob Mpinganjira anyamuka sabata ino kupita mdziko la Scotland
komwe akaonjezere maphunziro ake kwa sabata zitatu. Mtsogoleri wa timuyi Thompson Mpinganjira waulula izi la Mulungu mu mzinda wa Blantyre pamwambo opereka mphoto kwa osewera ndi ochemerera omwe anachita bwino chaka chatha. Norbert Jameson wadza ndi zambiri. Mtsogoleri wa timuyi a Thompson Mpinganjira anati chilichonse chili mchimake kuti Bob anyamuke sabata ino kulowera mdziko la Scotland, ndipo wachiwiri wake McDonald Ntetemera nayenso amutumiza mdziko la South Africa chaka chino kaonjezera maphunziro. Mpinganjira anati akuchita izi pofuna kulimbitsa timuyi pamene ali ndi malingaliro ofuna kuteteza ukatswiri wa ligi komanso kutenga nawo mbali mu mpikisano wa CAF Champions League tiwinaso 2026 chifukwa timu yathu taipanga beef makocha athu tatimiza akapange training tesi tikuloleranso kuti wina atenge ligi tiwina apo ndi osakayika tipanganso Champions League. Ndiye paja mwandivanso ndikunena kuti tasintha strikers coach chifukwa choti kusawina mu mphindi 90 nthawi zambiri foti ma strikers aja njengeza amati misfiring ndiye tasintha strikers coach kuti mwina makesi pano zithandize kuti aziwina within 90 minutes. Kumbali ya mphoto zomwe zinaperekedwa, osewera pakati Blessings Singini ndiye mwana achita bwino kuposa onse pamene anapambana mphoto zitatu. Iye anasankhidwa kukhala osewera wapamwamba kuposa wina aliyense, osewera wapakati kuposa aliyense, komanso osewera yemwe anagoletsa chigoli chapamwamba chaka chapitachi. Timuyi inaperekanso mphoto kwa ochemerera komanso matimu achisodzera ndi atsikana. Mphoto zonse pamodzi zinaperekedwa m'magawo okwana 16. Norbert Jameson, MBC Sport. Ndipo bungwe loyendetsa masewero a badminton mdziko muno tsopano lasankha atsogoleri okhazikika omwe akhale maudindowa kwa zaka zinayi. Atsogoleriwa awasankha pa msonkhano waukulu mu mzinda wa Lilongwe pomwe a Macmillan Gondwe asankhidwa kukhala mtsogoleri wa bungweli. Tili ndi zambiri mu ripoti la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Anthu omwe ku msonkhanowu zinavomereza Macmillan Gondwe komanso Agnes Sentala ngati mtsogoleri komanso wachiwiri wake opanda opikisana nawo, pomwe Astonadi Kalolo ndi Amese Ndinkhoma analengeza kuti sapikisana nawonso pa maudindowa msonkhanowu uli mkati. Mawu awo atatsimikizidwa pa ulindowu ngati mtsogoleri, a Macmillan Gondwe ati agwira ntchito modzipereka ndipo apempha umodzi pakati pa atsogoleri pa ntchito yotukula masewerowa. Ineyo mmene ndatenga udindo umene woyendesa masewero amene wa badminton ndili wozipereka ndithu kuti poyamba pamonga inde mukuziwa timangogwira ngati interim, koma panono tavomerezedwa tapasidwa mphamvu yakugwira ntchito imene yakutukula masewero amene wa mdziko la Malawi. Ine ndili wozipereka ndipo zolinga zathu ngati komiti imene yasankhidwa ndichofuna kuonesesa ndithu kuti Malawi ikusintha pa nkhani ya masewero amene wa badminton. Malawi ipezeke ikuchita nawo mipikisano ikuluikulu ya muno mu Africa komanso ngakhale pa maiko onse. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi National Council of Sports yemwenso anatsogolera msonkhanowu Akwiza Msowoya oyamikira bungweli kamba kotsata mfundo zabwino, ndipo alonjeza kuti athandizira bungweli kukwaniritsa masomphenya ake otukula masewerowa. Chiyembekezo chathu ngati Malawi National Council of Sports ndichonena kuti anthu amenewa monga tinawunikira agwira ntchito yawo mokomera Amalawi, chifukwa maudindo amene atengawo si oziyenereza iwo okha, koma zikutanthauza kuti Amalawi awadalira kuti athe kuyendesa masewero amene wa badminton malo mwa iwo eni Amalawi. Ife ngati Malawi National Council of Sports tichita chilichonse mwakuthekera mwathu kuti tathandizire amenewa a badminton kuti ntchito zawo zotukula badminton Malawi muno zipite bwino patsogolo. Pa msonkhanowu a Vasco Mtambo ndiye achitani Sangaloti ndiye wasankhidwa kukhala mlembi ndi wachiwiri wake, a Crispin Maliro ndiye msungichuma, a Charles Maleto awasankha kukhala ofalitsa nkhani, pomwe a Julius Mhango ndi a Limbani Banda ndiwo oona zachitukuko cha masewerowa. Cecilia Wahewa, Chaonangwa Chinula, Magnus Vulowa komanso Humphrey Mwewe ndiwo wasankhidwa ngati mamembala a bungweli. Foster Maulidi, MBC Sport. Pomaliza nkhanizi na yeso mitu yake. Boma lalonjeza kuti lithandiza anthu onse omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira. Pali chiyembekezo choti maboma ambiri akuchigawo chakumwera
akolola mbewu zochuluka chaka chino, ndipo unduna oona za masewero wati chitukuko cha masewero ndi chofunika polimbikitsa luso la achinyamata mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani chuti cha Idi chopambana. European Union to visit Mulanje and see the impact of its partnership on local businesses.